гун чна вили цавуз, салам гун чна чи чилиз, салам гун ваз, салам гун заз. Салам алейк, гьуьрметлу мугьманар! Аялар, ша чна чи мугьманриз салам гун. Салам алейкум! Баркалла, ацукь куь чкайрал. Чи дидедин чӀал лезги чӀал я. Чна адаз жуван хайи дидедиз хьиз гьуьрмет авуна кӀанда. ЧӀал булахдай авахьзавай гьамгадин яд хьиз, къвердавай михьи жез ва къвердавай хци жез чал агакьзава. Чна адал дамахна кӀанда. РикӀин гатазва, яраб им вуж ятӀа? Салам алейк, аялар! Алейк салам! Куьн вуж я? Зун почтайра пайзавай Муслимат хала я. За квез посылка гъанва. Амма за квез ахгудач. Вучиз? Сифте за куь акьул ахтармишда. Гьазур яни куьн? Яб це. Гьаятдин шагь Усман я, ам угърийрин душман я. Баркалла. КӀвал мичӀи магъара, кьуьдди жеда ахвара. Баркалла. Къене гьарфар авай афар, гьарфарикай жеда гафар. Баркалла, аялар. КӀвалин булах, гьуьрмет хуьда яшари, къуьнуьхъ жеда сусарини рушари. Баркалла, акьуллу аялар. И кьил, а кьил авачир къав. Баркалла, баркалла аялриз. И посылка квевай хкатда жеда. Чухсагъул квез, акьуллу аялар я. Чан сагърай, Муслимат хала. Сагърай, аялар. Аялар, ша чун тамашин. Яраб и посылкада аваз чаз вуч ракъурнаватӀа? Ша кван. Вуч аватӀа и посылкада? Компас ва карта. Аялар, и картадал хазина жагъурдай рехъ къалурнава. Гила куьне заз лагь кван, куь фикирдалди, хазина гафунин мана-метлебдай куьн гьикӀ акьазва? Гьелбетда, куьн гьахъ я. Амма къенин чи тарсуна чна хазина вуч ятӀа чирда. Куьн рекье гьатиз гьазур яни? АкӀ ятӀа, чун рекье гьатда. Компасди, аялар, чун булахдал гъанва. Гила чна са геренда ял яда ва яд хъвада. Аялар, и гичинда са вуч ятӀани ава. Яраб им вуч ятӀа? Кагъаз. Им куьмекдин кагъаз хьтинди я. Идал тапшуругъ ава. Ялав галай, агь, зи гуьзел лезгинка. Икьван иер ни туькӀуьрна, вун гьида? Вун цавари, вун дагълари чав гайи, вун зи руьгь я, вун чи игит, чи хайи. Аялар, аквадай гьаларай чавай кьуьл тӀалабзава. Айидани чна са кьуьл? чна чи рехъ давамарда. Компасди кьибле пад къалурзава. Ингье, аялар, чун чкадал агакьнава. Тамаша, инал жуьреба-жуьре лезги халкьдин музыкадин алатар ала. Квез абурун тӀварар чидани? Им хъуьхъуьл я, нацӀарикай арадиз гъизвай дивич устӀар я, ягъун патал герекди чи чубандин тупӀар я. Баркалла, дуьз я. Им чуьнгуьр я, гьам тутун, гьам кӀерецдин кӀарасдикай туькӀуьрда, сесерини акъатай рикӀ шадвилив ацӀурда. Баркалла, дуьз лугьузва вуна. Садикь. Им чӀагъан я, кьве патахъди ахъайиз, ийизвайбур кьуьлер я, къугъвазвай гьикӀ тупӀар я, макьам гьикьван иер я. Баркалла зи хвадиз. Им далдам я, тупӀарал гагь тӀуларал вич устӀарди гатада, мел-мехъериз гъенерихъ кӀвачерик звел кутада. Аферин, аферин. Аялар, и далдамдин кӀаникни са куьмекдин кагъаз ава. Яраб и кагъазда вуч кхьенватӀа? Кьуд патахъди чукӀуриз ван, манидал гъиз еке майдан. Яхъ кван гъиле зуьрне, далдам, атурай чаз манидин ван. Аялар, яхъ кван гьарда са манидин алатар, чна са мани тамамарин. Баркалла, чна чи рехъ давамарда. Компасди кефер пад къалурзава. Аялар, чун ктабханадиз акъатна. Инал кхьенва: шиир кӀелайдаз ктаб пишкеш. Аялар, кӀелдани чна шиирар? Куьне, аялар, шиирар кӀел, за квез Пакизат Фатуллаевадин ктаб пишкешда. Хьурайни? Хуьх жуван чӀал, девлет я ам, зи хва, ма ваз са ктаб. Акъваз инал. Зи лезги чӀал хуьда за вун акал хьиз, чи дидейрин рикӀе авай хиял хьиз, хуьда за вун багьа-багьа садзад хьиз, шадвилелди гъиле кьадай тарад хьиз. Аферин, ма вазни, зи руш, са ктаб. Зазни тӀвалар дамахзава, ам виридалай багьа я, гьамгал я хьиз булахдавай, ширин я ам хьи я. Чухсагъул, ма вазни, зи хва, са ктаб. Дагъдин яд хьиз верцӀи, михьи, аялдин лайлай хьиз мили, машгьур хьурай вун алемдиз, зи халкьдин чешне лезги чӀал. Баркалла, вазни ктаб пишкешар жеда. Чна чи чӀал чун хуьзвачир, чӀалани дидедин чӀал чирун гьакьван зегьмет туш. Лезги яз чӀал чидер кас авани, аватӀа ам халис лезги миллет туш. Чухсагъул, ма вазни, зи руш, са ктаб. Зав дамах гва чӀал ава за, гуьзел мугьман визин авай. Зав дамах гва чӀал ава за, Шалбузни Шагьмензил авай. Баркалла, Гуьзел, вазни ктаб пишкешар жеда, зи руш. Дидедин чӀал, вун зи рикӀ я, вун зи чан, вун галачиз дуьньяни заз ичӀи я. Ви рикӀе гуз гьазур я зун хвейи чан, вун галачиз рагъвай югъ мичӀи я. Аферин, Хадижа, лап викӀегьдаказ лагьана, зи руш. Алай. Дидедин чӀал, вун я сувар, гьар юкъуз заз аквазвай, чи игитрик ава гьунар, лезги чӀалал рахазвай. Аферин, вазни за са ктаб пишкешзава. Эминан Сулейманан свас я вун, лезги чилин абурун наз я вун, мярекат я, берекат я лезги чӀал, зи чан, намус, гьерекат я лезги чӀал. Аферин, ма, зи руш, вазни са ктаб. Дидедин чӀал, бубадин чӀал, зи гуьзел чӀал, зи лезги чӀал, сифте яз за диде лагьай, играми тир зи багъри чӀал. Баркалла, Сулейман, лап викӀегьдаказ лагьана на шиир. Баркалла. Гужлу лекьер авай цавур, кьакьанвал хьуй ваз, лезги чӀал, халкьдиз багьа Самур-Тамур, кьетӀенвал хьуй ваз, лезги чӀал. Аферин! Вазни ктаб пишкешар жеда, зи руш. Аферин! Аялар, къала зани кӀелин кван, и ктабда вуч кхьенватӀа. И ктабдин юкьва, аялар, са куьлег ава. Инал чаз сундухни ава. Ша чна и сундух ахъайна тамашин кван, яраб и сундухдин къене вуч аватӀа. Аялар, и сундухда лезги чӀал, лезги гафар, лезги гьарфар ава. Аквазвай гьаларай, чи девлет чи лезги чӀал я, ам чи хазина я. Ингье, аялар, чаз чи хазина жагъана. Гила чавай компасдинни картадин куьмекдалди чи Чубарук бахчадиз хъфейтӀа жеда. Ша, аялар, чун рекье гьатин. Ингье, аялар, чун бахчадиз хтанва. Ацукь куь чкайра. Къенин тарсуна чун квекай рахана? Мугьаммад. Къенин тарсуна чун хазинадикай рахана. Баркалла, хазинадикай рахана чун. Чна гьихьтин тапшуругъар тамамарнай? Лагь кван. Шиирар кӀелнай. Шиирар кӀелнай. Лагь, Заира. Манияр янай, гуьзел. Кьуьл авунай. Кьуьлер авунай. Баркалла. Чун гьихьтин фикирдал атана? Лагь, Зарина, чи виридалайни чӀехи хазина вуч я? Чи лезги чӀал. Баркалла, дуьз лугьузва. Дуьз я, аялар. Хазинар им ненки пулар, къизилар, девлетар я. Чи тарих, меденият, чӀал, адетар, ибур вири лезги халкьдин хазина я. Чна абур хвена, акьалтзавай несилдал агакьарун важиблу месэлайрикай сад я. ЧӀал акьулдин булах я, акьул чӀалан дамах я. Сагърай. Так, гьуьрметлу юлдашар, им зун са шумуд сеферда атана акъатна и детский саддиз, Чубарук лугьудай. Аквазва и коллективди, и коллективдин кьил Рена Фахрудиновнади хъсандиз кӀвалахзава. Зун физ сеферда са группа тир, сейчас са группади къалурзавай чпин кӀвалах, исятда маса группа я. Аквазва вири воспитательницайри и детский садда авай хъсандиз кӀвалахзава. Лагьана кӀанда, лезги чӀал аялриз лап гъвечӀи чӀавалай башламишна чирна кӀанда. Лезги чӀал, жуван ватан, чил, жуван хайи чкаяр аялриз кӀанарна кӀанда лап гъвечӀи чӀавалай. Аял, лезгийри лугьуда, аял дана епинамаз, аял кьепӀинамаз вердишарна кӀанда лугьуз. Макаренко авайди, Антон Макаренко, пак педагог, гьада патав атана са дишегьли аял хьана 3 вацралай, ада Макаренкодиз лугьузва, гьикӀ це заз рекомендацияр лугьузва, аял тербияламишун патал. Макаренкоди хабар кьуна, аял мус хьанвай, 3 вацран вилик лагьана. Куьне лагьана 3 вацран геж хьана лагьана, зи патав атун патал. Фад атана кӀанзавай тир, 3 вацран вилик атана кӀанзавай тир лагьана. ГьакӀ хьайила, аялар лап гъвечӀи чӀавалай башламишна вердишарна кӀанда. Аялриз хайи ватан, хайи чӀал, хайи адетар, кьуьлер, манияр, гьабур чирна кӀанда, аялрик кутуна кӀанда лезги руьгь. Гьа кӀвалах и детский садда Чубарук тӀвар алай лап хъсандиз кьиле тухузва. Зун гзаф шад я, заз иниз ша лагьай заз шад жезвайди. Белки маса чкайра ша лагьай зак физ тахьуз. Зун яш хьанвай инсан я, инвалид второй группани я. Ну, иниз заз ваъ лугьуз жезвач. Ихьтин кьвед-пуд школани ава и чи районда. Гьанал хъсан хьтин воспитательный кӀвалахар кьиле физва. Мад зун иниз атана, мад шад хьана квез акуна, и аялри хъсан гьазурна воспитательницади, Раида Бековнади, ахпа чухсагъул чпиз, ахпа икӀ им аялар лап гъвечӀи чӀавуз диде-бубади, детский садди, школада вердишарна кӀанда честный яз. Ватан, ибуру ватан хуьзвай инсанар, ватан хуьзвайбур честный инсанар я. ГьакӀ хьайила, и чи гъвечӀи балаяр, чи лезги балаяр, чи халкь гъвечӀи халкь я. ХьайитӀа чи халкь вири честный инсанар, законопослушный инсанар хьайитӀа хъсан я. Гьа кӀвалах чи гъиле ава. Чи диде-бубайри, детский садри, школайри, и гъвечӀи аялар аку килигбур михьи инсанар я. Ибур чна гьикӀ вердишайтӀа, гьакӀ жезва. Ибур хъсан вердишарна кӀанда, честный яз. Гьабурукай ахпа хъсан кьегьалар хкатда, алимар хкатда, хъсан устӀарар хкатда, хъсан духтурар хкатда. Гьабур чи халкьдиз къуллугъ ийида. Сагърай куьн, чан сагъ хьуй. Заз атана иниз и Етим Эмин лугьудай ктаб авайди я. Им акъуднавайди кандидат физико-математических наук Мансур Куьреви, Низами Абдулгьамидов халис тӀвар вуч, Ярагъ Къазмайрилай я. Ам Москвада физико-технический институт преподаватель я. Кандидат физико-математических наук я. Гьам ада ахтармишнай за и Етим Эминан уьмуьрдин рекьяй. Гьада чирна, ктаб кхьин патал чирна вичиз араб чӀал. Адаз араб чӀал чизва. Документар къарагъна, гьабурун бинедаллаз кхьенвай ктаб я. Ибур магазинрай жагъидач. Ада за са 24 ктаб тунва. Ибур лагьана, килиг лагьана, лап хъсан педагогриз це лагьана. А списокдик акатна Рена Фахрудиновна. Рена Фахрудиновна, квез и ктаб, чан сагъ хьуй, агалкьунар хьурай квез. Зун гьахьтин выводдал атана, ахпа, тем более квез за чизва и Дагъустанда хьайи конкурсдин са шумуд сеферда сад лагьай чкаяр хьанвайди. Генани агалкьунар хьурай. Ахпа и ада Тамила Багалдиновна заместитель я. Квез акунина, и сценарий кхьизва, куьз, точно? Чухсагъул квез. Квез и Андерсена махар авай ктаб гузва за, им квез герек къведа, и адахъ галаз кӀвалах тухудайла. Ахпа и Самая Салиховна, фейи сеферда тухвайди я. «Что, где, когда». Хъсан манияр незва, хъсан тухвана, чётко, ясно лугьуда. Гьадан гьахьтин театральный институт куьтягьнавай кӀвалахда, гьакӀ тухвана, агалкьунар ава, генани агалкьунар хьурай квехъ. Вичел сагъ хьуй. Раида Велибековна. Ванама? Раида Велибековна, квезни Пакизат Фатуллаевна ктаб кхьина хъсан бегенмиш хьана заз къе куьне тухвай тарс, агалкьунар хьурай квехъ. Чан сагъ хьуй. Так, Индира Махмудовна. Музыкальный руководитель дашар, им особый вопрос я, им са шумуд атана заз, ина эцигзавай кьуьлер, абур акурла лугьуда, вун лезгинкадиз килигзава. Лап хъсандиз, специалист я, агалкьунар хьурай, чухсагъул квез, и бицӀи балайриз куьне кьуьлер ийизва. Абур куьне руьгь кутазва, абур халис лезгияр хкатзава после этого. Сагърай куьн, агалкьунар хьурай квез. Курбан Акимов, Курбан Акимов чи тӀвар авай писатель я, ада ктаб я. Чухсагъул, чухсагъул. И ктабар за детский саддиз, ибур Пакизат Фатуллаевна кхьенвай ктабар я аялриз, ибур куь детский саддиз тазва. Сагърай куьн.